Sekarang supaya kenal saya panggil penyanyi saya. Eneng. Eneng. Iya. Cakep kan? Ya, sebenih. Halo semua. Saya suruh ngapain nih? Lu nangis. Lu nangis. Lu nyanyi. Ayu pengen banget ketemu. Apanya ada waktu buat Ayu? Nuri, Mama ada perlu sebentar. Nggak apa-apa ya kalau Mama tinggal? Iya, nggak apa-apa, Ma. Hati-hati ya. Kamu sama gue, ya ampun asik, seneng banget. Tapi kalau cuma makan-makan doang di kafe yang kemarin sih nggak seru. Harusnya kan dia itu traktir gue belanja, shopping-shopping. Itu kan bagus. Gimana ya caranya? Oke. Bu? Iya, Neng. Saya boleh minta tolong nggak? Ya, ada apa, Neng? Saya boleh pinjem sendalnya nggak? Oh, boleh. Oh, boleh ya. Boleh, boleh. Saya pinjem bentar aja, nanti sendal saya titipin di sini. Oh, iya, Ya? Makasih banyak ya, Bu. Iya, Neng. Iya. Ya, makasih. Kemana lari sih itu bocah ya? Ini jalan kampung kan? Tadi nyasar lagi. Lah. Coba itu. Kenal kayaknya. Maisaro. Oh, bisa kelihatan sih perasaan gue udah ngumpet. What? Bisa kelihatan? Sebuah pertanyaan yang sangat mengganggu logika. Iya, badan segede gini pun pisang selembar. Ngarah apa? Biji mata lo doang gak kelihatan. Emang kenapa sih? Ngomentarin aja lo. Lagi pula lo ngapain sih nyamperin gue? Kan gue udah bilang gue tuh gak mau ngerepotin lo sama keluarga lo lagi. Udah lo sana pergi-pergi, syuh, syuh, syuh. Ya, gue khawatir aja sama lu. Aduh, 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 aduh. Supaya nggak kelihatan bodyguard. Tetep aja kelihatan lu mau ngumpetnya cuma pakai daun pisang. Cepet, sangat kasar sekali perlakuanmu kepadaku. Lu ngapain? Ngumpet. Ngumpet. Ngumpet gimana? Kok mereka bisa beredar di sini sih? Nih, nih. Ya, dah, ya sekarang lu ikut gua aja kabur dah. Enggak, gak mau. Udah lu ikut gua. Gue bilang gak mau. Daripada ketangkap. Enggak. Lu ikut gua aja udah sekarang. Gue udah bilang gue tuh gak mau Ya lagi udah, ngerepotin lo sama ikut keluarga aja. lo. Ayo, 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 ribut. Jangan ngomong mulu, udah. Ayo, enggak. Cabut. Loh, non, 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 non. Ayu, maaf ya, kamu udah nunggu lama. Enggak kok, Nya. Nggak lama, baru aja. Nyak seneng banget waktu kamu hubungin Nyak. Nyak langsung buru-buru ke sini, tapi jalanan macet. Iya, Nya, nggak apa-apa. Ayu ngerti banget. Tadinya Ayu tuh ragu mau hubungin Nya karena Ayu pikir pasti Nya tuh sibuk banget. Oh ya, belum salam. Nyak kan udah bilang, kapan saja kamu boleh hubungi Nyak. Nggak mungkin lah Nyak merasa terganggu. Sekarang kita pesan makanan dulu ya. Nya nggak usah, nggak usah. Ayu tadi sebelum berangkat ke sini tuh udah makan di rumah. Lagian Ayu nggak enak kalau misalkan di sini makan makanan enak terus Babe sama Bang Jai di rumah nggak makan, kasihan, nggak tega. Sejak kecil kamu memang perhatian. Kamu nggak usah khawatir. Nanti kamu pesen aja makanan supaya bisa bawa pulang. Jadi Bang Jai dan Bang Somad bisa ikut makan, ya? Kamu kenapa? Hah? Enggaknya, Ayu cuma lagi bingung aja. Soalnya... Kenapa? Ayo, bilang sama Nya. Ininya, sepatu Ayu jebol. Jebol? Iya, Nya. Jadi sepatu itu emang udah rusak. Terus Ayu paksain, jadi tambah jebol deh, hancur. Terus Ayu mau minta uang sama Babe nggak tega, Babe pasti nggak punya duit. Terus Ayu nggak mau nanti Babe jadi kepikiran. Jangan sedih, ya. Nanti Nyak beliin kamu sepatu, ya. Enggak. Kita belanja sekarang. Enggak usah, Nyak. Ayu nggak mau ngerepotin. Nyak, nggak usah. Nanti Ayu benerin aja di tukang sol sepatu deket pengkolan, nggak apa-apa kok, beneran. Jangan, sayang. Selama ini Nyak kan nggak pernah beliin kamu sepatu. Dan Nyak juga nggak pernah ngebahagiain kamu. Jadi kamu nggak boleh nolak. Ya. Beneran, Nyak. Iya. Makasih banyak ya, Nyak. Aduh, hebat, hebat. Selamat siang. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para penggemar joget. Ini hari saya hibur kampung sini. Karena ini hari saya mengisikan rumah baru saya. Sekarang supaya kenal saya panggil penyanyi saya. Eneng. Eneng. Iya. Cakep kan? Ya, sebenih. Halo semua. Saya suruh ngapain nih? Suruh nangis. Hah? Suruh nangis. Nggak nyanyi. Bilang dong dari tadi. Lu udah bayar duluan, bukan nyanyi. Ya udah. Ayo, nyanyi. Ya udah, minggir sini. Nyanyi. Lagu. Gimana sih? Lu kedusaran di gua mulu sih. Ya elah, Pok. Nyari si Jai kemana lagi ya? Udah dicari semak-semak, kagak ketemu juga, kagak ada. Kali aja tuh di warnan ada. Lagiannya lu nyari di semak-semak, emang lu kata anak lu jangkrik apa? Ya lah, habis gimana lagi dong, Pok? Ya udah kita cari. Wih, itu nyebar-nyebar duit, ano. Aduh, aki-aki kagak sadar diri, bukannya dia jikir malah dia dangdutan nyonyok. Tapi seru juga, Pok. Seru paling lu. Enak banget lagunya ini. Lenje lu, lama tuh dua-duanya lenje. Iya. Itu lenje-lenje kenapa? Lah itu, Pak. Iya, joget. Pak. Aki-aki kagak tau malu ya. Lu yang gak tau malu. Bang, duet sama Nani yuk, Bang. Mau kemana lu? Mau kemana? Mau kemana lu? Enggak kemana-mana. Ah, udah di sini aja. Kesetrum, Pok, kesetrum. Pok, duit banyak banget. Itu mana? Itu. Ngapain lu? Ditarik sama gue yang bayar lu joget. Ngapain lu? Lu sih pakai narik-narik. Urusan apa? Dia pakai naik-naik ke atas. Ditarik, Bang. Ini pesta gua yang bayar. Ya gak ada. Lu berani sama gua tabrak kali kamu. Apa sih lu? Kok sirik sama saya ya? Bukan saya sirik. cantik, saya direbutin dua cowok. Ih, kasihan dia nggak laku. Nggak laku, tapi apa? Ini untuk kamu juga, ya? Loh, ini kan tas sama baju yang Nyak beli tadi. Iya, emang Nyak beli untuk kamu. Tapi Nyak tuh udah beliin Ayu sepatu mahal banget harganya. Terus kasih ini juga, ini kan mahal banget, Nyak. Aduh, jadi nggak enak deh. Ayu, kenapa mesti nggak enak? Kamu itu kan anak kandung Nyak sendiri. Pokoknya kalau kamu butuh apa-apa, ya jangan sungkan-sungkan. Bilang aja ke Nyak, ya. Ya ampun, ya makasih banyak ya, makasih.